A Shìne, a bheil thu cinnteach gu bheil seo ceart? Ò, tha, bha mise anns na Guides. Aye, airson mi. Oi! Right, feumaidh sinn seo a stad. Tha a' ghrian a' dol fodha agus chan eil an dorchadas fada às. Ò, seall, tha iad air ais. Tha taigh mòr shuas an sin gun solas sam bith. Cha bhi duine beò mun cuairt. A bheil thu craicte? Cha bhi e ceadaichte a dhol ann. Ò, èist, bidh e ceart gu leòr. Aye, trobhad. Feuch an doras. Na bi gòrach, bidh e glaiste. Ò, cha bhi. Here, stad a' ghargaid agus feuchaidh mise e. Fosgail leis fhèin. Well, well. Abair oidhche neònach a bha siud. Aye, cha do chaidil mise glè mhath idir. Bha mi ag iasgach agus ghlac mi iasg, ach an rud neònach, bhruidhinn an iasg rium, agus seo dè thuirt e. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh, 's mo thùin 's mo cheòl-gàire, on a chuala mi am prionnsa, thug an dùthaich leam raghail. Bha mi nam sheasamh an talla aig bonn na staidhre, dh'èigh mi àrd mo chinn, chuala mi mac-talla. Hello! Ach cha b' e mo ghuth fhìn a thill, ach guth am briathran cuideigin eile. Seo na briathran. On a chuala mi am prionnsa, dh'fhìn guth an raghail, a dh'fhanadh gach criú slàn gu pìle sa gheàrrloch. Dh'èirich mise tron oidhche agus dh'fhosgail mi an uinneag. Chluinninn san dorchadas fuaim na gaoithe às na craobhan. Ach cha b' e fuaim gaoithe air a bheil cuimhne agam gu tur, ach na faclan a thàinig na cois. Gràin a' bhualadh gach criú, slàn gun pìle sa gheàrrloch, 's ann an iarthar gu tuilleadh, anns a' ghruaidh is mòr-nàire. Dhùisg mi mar gum biodh tron oidhche agus na shuidhe aig bonn na leapa air sèithear bha seann bhodach le ad ag aithris bhàrdachd. Ach 's e an rud na bu neònaiche, nuair a dhùisg mi sa mhadainn, bha seann ad air an sèithear anns an dearbh àite far an robh am bodach air a bhith na shuidhe. Tha cuimhne agam air an rann a ghabh e, facal air an fhacal. 'S ann an iarthar gun truailleadh anns a' ghruaidh is mòr-nàire, mairidh barrachd na h-uaisle ag èirigh suas le deagh nàdar. Chuala mise rudeigin neònach cuideachd, briathran tron bhalla mar gum biodh. Chan fhaighinn na faclan a-mach às mo chinn fad na h-oidhche. Mairidh barrachd na h-uaisle ag èirigh suas le deagh nàdar, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tìr nan àite. Aidh, sibhse bruadar, mise nam dhùisg bho fad an oidhche. Ciamar nach cuala sibh Alasdair san t-seòmar beag suas an staidhre ag èigheach a-mach gu tùrsach? Cha robh duine a' cadal san t-seòmar aig mullach na staidhre, ach 's e an rud neònach, bha an doras a' glaisgeadh bhon taobh a-staigh. Choimhead mise tro tholl na h-iuchrach agus sgrìobh air na bhalla bha na faclan, is an tigeadh tu a-rithist, bidh na mùrnach do chàirdean, is na cathraichean cruinn ort, bidh na mùrnach do chàirdean. Right, well, tha mise uabhasach acrach. Duine sam bith eile? Ò, tha mise. Aye, adhbhar sam bith am faighinn a-mach às an àite seo. Aye.